Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, Amelia Soriano, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jay Carreon, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Mark Jenner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Jeronimo Gatus Jr., Alan Kayanan, Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juvie Sazon, Yuji and Maricris Sazon, Allen and Manel Manglalan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita, Almario Manlutak, Ernesto Bolos, John Edward Mariano, Monico Tungol, Terry Davis, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Joshua Salm Parbo, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Alberto Santa Rufina, Lucia Flores, Marieta, Wela, Rogelio, Raquel, Roman, Reyel, Eric, Charlize Gonzalez, Alejandro Coronel, Fatima Sazon, Ines Gozum, Norma Gueco, Marsing Lagman, Jane Lagman, Milagros David. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime Gasa, Marisa David, Cristina, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manluta, Tomas, Consolacion David, Eduardo, Valentina, Valentina Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Irene, Cecilio, Maximo, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Jose, Apolonia, Among Damaso Inco, Maria, Miguel, Uliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Basilio, Juana, Basilio, Escolastica, Claudia, Corazon, Alvina, Benjamin, Paciencia, Constelacion, Reynaldo, Santiago, Ignacio, Rosalyn, Michael, Noel, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tessita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Felix, Virginia, Monsignor Pablo Diaz, Virginia Cuenco, Jose Mariano, Jose Martin, Ligaya Carreon, Carlos Rivera, Enrique Roque, Norma Diaz, Maximo, Raymunda, Ricardo Evangelista, Cleope Pangilinan, Brigida Violeta Rodriguez, Carlos Rivera, Noel, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Keya ing kada saup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Ginu, kayabe keya ing kada saup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Pasalamat uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Keka pasalamat uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Itutulan taya at pagsayang taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kabang pagmulan tayang pagmasusyan ning misteryu ning lugud ning Dios kaniting banal a Eukaristia, king katahimikan kekatalang isadya ring kekatamung pusu at ibuklat, ban tanggapan ing grasya ning kapatawaran, linisan tala ring pusu tamu king pamagalinlangan, king lugud at pakalulu ning Apung Ginu kekatamu. Anyawaran tamu ing keyang pakalulu, lalung-lalu na karetang dakal a beses e tamu linapit keya ban paulu, e tamu linapit king balang metung ban mipasyag pamagmalasakit. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Ginu at ning balang metung kekatamu. Ginung Jesus, papakit mu karing alagad mu ring kekang gamat, ban maging gamat mu kaming mantabe king kekang balayan at miangat karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, papakit mu karing alagad mu ring kekang bitis, ban tukyan da ka karing taung mapagal na't masisira lub. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, papakit me ing sugatan mung katalindikingan, ban antabayanan mu la ring sablang danupan king lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra, in terra pax hominibus. Domine Filii Unigenitum, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Sanctus solus, sanctus solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pagmulan ning sablang katutuan, misan ing metung a balayan atsu king karalumduman, mekiramdam ya king kekang amanu at tikyan ne ing kekang anak, kabang mibabangun yang ibat king kutkutan. Pakiramdaman mu ing panalangin na niting bayung bait a balayan, at pasiknangan me ing kekang iglesia, ban apakibatan ne ing aus mu. Mibangun ke sana at makalwal king sala ning aldo, ban makatalakad king kekang arapan, angga king munag ning alang angga. Iti ngan aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Nganang Pedro karing tau, Ing Dios nang Abraham, Isaac, Jacob, at ing Dios ding kekatang pipumpunan, ya ing pepaligaya king talasuyu nang i Jesus. Dapot ikayu ing peparakap keya, at kaybat sikwil ye king arapan nang Pilato, bista man buri neng ipabulus Pilato. Banal ya at mayap ya, dapot sikwil ye, at melaus yung inawad kang Pilato, antimong dapat nang mayap kekayu, ing pangabulus na ning metung a mekamate tau. Samantalang ing panibatan na ning bie, ya ing pepapate yu. Makanyan man, pepasublian neng mie ning Dios, at inggil kaniti, ikami ring babie patutu. Ngeni, kapatad, balu ku king ikayu at ding kekayung mamuntukan, e yu tune balu ing sablang depatan yu kang Jesus. Makanyan nang birian metupad ning Dios itang pepaulanan nang makapauna. Inyang king kapamilatan da ring sablang propeta, sinabi na king ing keyang Kristo dumalan yang kasakitan. Inya ngeni sumisi kayu, at magbalik lub king Dios, ban luminis kayu, at mipatawaran la ring kekong kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Lupa mu, payaslagan mu kekami. O Ginu, kekami, O Ginu. Ikanta tayu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu. Kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu. Kekami, O Ginu. Pakibatan mu ku sana, O Dios a makatuliran, ning keka daralung ku. King kaligaligan, liligtas mu ku. Lunusan mu ku at pakibatan ing dalangin ku. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu. Kekami, O Ginu. Ganakan yu king makapagmulala ing depat ning Ginu karing tapat kaya. Pakiramdaman na ku ning Ginu, potang keya mamaus ku. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu. Kekami, O Ginu. Ding dakal karelang kukutang, Ninu ing makayibye kanuanan kekatamu? Lunusan mu ke sa, O Ginu. Ing lalung maragul a tula, pagkalub mu king pusu ku. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu. Kekami, O Ginu. kung magkera at agad-agad mipapatudtud ku. Uling ika mung bukud, O Ginu, ing makabibie kapanatagan king lub ku. Lupa mu, pataslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, pataslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung anak, susulat ku iti kekayu ban e kayu mikasala. Dapot nung ating mikasala kekayu, atin tamung talapamilatan king Ibpa. Ing talapamilatan ya i Jesucristo, ing talapamilatan a e mangabiran. Uling i Jesucristo mismu, ya ing menatbus karing kasalanan tamu, at aliwa mu karing kasalanan tamu, nune pati na karing kasalanan ding sablang tau. Balu tamu king akikilala taya ing Dios, nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya, at ala yu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginung Jesus, gawan mong malino ring amanu mu kekami, palablaban mu king lugud ding pusu mi, potang pakisabian mu kami. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ning aduang disipulo nang Jesus kinwentu ra nung nanu ing mepalyari kabang dalan at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. I Jesus pepakit ya karing apostol, kasalukuyan da pang pisasabian iting sabla, inyang kabud-abud ing Ginu mismu linto ya busal da at ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Mengatakutan la't ginalgal, Bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, "Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit mag-ari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawan yu la rening gamat ku ampon bitis, at akit yu king aku pin, ala nang aliwa. Tagkilan yu ku, at akit yu. Uling ing multu, ala yang laman at butul, antimo ing akakit yu kaku." Anyang asabi na iti karela, pepakit no karela ing gamat na't bitis. E la pa murin makapaniwala, pauli ning tula ra't pangapagmulala. Makagyung makatalakad lang mangatilihan karin, inya nganang sinabi karela, "Atin kayung nanumang pamangan keti?" Inapagan deng kapirasung asan a dinerang, tinggap ne iti at saka ne pengan king durungutan da. Kaybat ngana karela, "Iti ya mismu ing amanuan ku, inyang asabi ku kekayu, kanitang kayabe yu ku pa, king ing sablang misulat tungkul kanaku king batas nang Moises, karing kasulatan da ring propeta, at karing dalit, sukat ngan matupad." Kanita no biklat a kaisipan, barung atalastas ding kasulatan, at sinabi na pa karela, "Ngeni, akakit yu na nung makananung makasulat king ing Kristo, sukat yang dumalan kasakitan, at king katlung aldo subli yang mie. At king ing pamanisi da ring tau king kasalanan, banung patawaran ning Dios, sukat mipanaral king lagyu na karing sablang bansa, magmula keti king Jerusalem. Ikayu ring maging pekasaksi tungkul kareting bage." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu at Happy Easter pu kekayu ngan. Paki-greet naman pu ing balang metung, Happy Easter pa murin pu kekayu ngan. Agyang pung pepepe kayu pu ken, e yu pu kakalingwan maging masaya at maili. Agyang pung malisangan tamu. Okay? Lawan yu ne mu pu ing kasiping yu. Nung masaya ya. Nung e pa masaya, Easter na, maili na ka. Pakisabi kaya, sige na. E ko pu migaganaka, uling akakit kung mapagal kong pepepe ken. E ke pu makaing pakakaba ini, mangakapit na mu sigurung oras, mayari ta na pu kening homilya ngeni. Okay? E pu king misa, keng pung homilya ngeni. Anya pung misan, atin pung mititipun a mibabarkada. Atin la pung pipagkwentuan, singkaragul la, busbus arung ding apu ra. Lawan yu ne mu pu ing kasiping yu nung kalupa de retang apu ra. Nung ing aliwa keng potang mimua la keka, daragul la busbus arung. Nganang makanyan, ninung mumuna, sabi nang makanyan, "Ang lolo ko," nganang makanyan, "sa laki ng butas ng ilong niya, pumapasok ang patola sa ilong niya." Nganang makanyan, makalub ya kanu ing patola king arung na. Nganang makanyan. "Hay," ngana nining kayabe na, "ang liit naman ng ilong ng lolo mo," nganang makanyan. "Ang lolo ko," nganang makanyan, "sa dalawang butas, ha, tag-isang pakwan," nganang makanyan, "pumapasok sa ilong ng lolo ko," nganang makanyan. Timan-timan ya ining katlu, nganang makanyan. Lalawan na la. Lawan yu ing kasiping yu, ngana. Lawan yu ing kasiping yu. "Wag kang maingay," nganang makanyan. "Wag kayong maingay," ngana nitang katlu. "Nasa loob tayo ng ilong ng lolo ko," nganang makanyan. Deng pung tulang makanyan at makapakeling makanyan, e mu no manakwa potang magdili-dili ka, e pu makanyan? E ka maging masaya kapilan man nung magdili-dili ka. Masakit mailing ikang dili. Nanu pung aus potang maili kang ikang dili? Lawan me ing kasiping mu, e mu na sasabian nanu. Lawan me ing kasiping mu, abalu mu. Makanyan ing aus kaya. Detang mailing ikang dili, masakit ing mailing ikang dili. Nung masakit ing mailing ikang dili, makananu naman ing gagagang ikang dili? Masakit ing gagagang ikang dili. Nung masakit mailing ikang dili, masakit gagagang ikang dili. Potang masaya ka at atin kang kayabe, makayanlub. Pota naman malungkut ka at atin kang kayabe, makapasno lub. True joy and peace is found in a company of good friends. True joy and peace is found whether we laugh or cry, when we are gathered as a family, as friends, and as a church. E masaya, alang bie, nung ikang dili. King dimdam tamu pung ebanghelyu, makanini ing gagawan da reng alagad. Dinatang la kanu kayabe da reng alagad, dinatang la king busal da reng alagad, rening aduang magkuentu, dening mekasalubung, dening kayabe nang Jesus, mipagkuentu king dalan, at e re akilala, at kinuentu deng mepalyari, at ngana ning misundu ning ebanghelyu, i Jesus pepakit ya karing apostol, kasalukuyan da pang pisasabian niting mengapalyari, inyang kabud-abud, linto ya ing Ginu king busal da. Linto ya ing Ginu king busal da at ngana, kapayapan manatili kekayu. Kutnan da kayu pu, bakit pepakit ya i Jesus king busal da? Makananu yang pepakit i Jesus king busal da ring apostol? Masakit ya pung pakibatan, pero simple mu ing pakibat. Mekapagpakit i Jesus busal da, uling makatipun la, inya mekapagbusal ya karela. Simple mu ing pakibat. Pepakit ya busal da, uling pwede yang magbusal karela. Mekapagpakit ya king pamitipun da, because in the first place, they are gathered. We have so many images of resurrection. Buri tamu, akakit ta pa kareng pisamban, gagawa la pang empty tomb. Itang batung gugulung da, gagawa la king pisamban. Minsan, simbulu king istorya ning Emmaus, ing pamanyubling mebie atyu kanu king pamamirasung tinape. At kang Tomas, pepakit na nya milabasang Domingo, ing tanda ning pamanyubling mebie, detang sugat nang Jesus king palad na at katalindikingan na. But there is an even more prior symbol and proof of the resurrection. Simply the gathering of the disciples. Misalbag la inyang Biyernes Santo. Pero ngana ning kanta at ngana ning Biblia, ketang bengi ning mumunang aldo ning paruminggu. Biyernes Santo, misalbag la, pero ketang bengi ning mumunang aldo ning paruminggu. Kapilan pu ita? Kapilan pu ing bengi ning mumunang aldo ning paruminggu? Kapilan ta? Ngening aldo ngeni, ikatamung amanwa ning Santong Kasulatan, mititipun king bengi ning mumunang aldo ning paruminggu, at pepakit ya kekatamu, busal tamu, ing Ginu tamung Jesucristo. When we are gathered, Jesus is alive among us. My dear friends, Easter is not only about rejoicing in the resurrection of Jesus. Easter is an invitation for us to remain gathered. Pakilawe pu ing kasiping yu. Pakitanong, "Buhay ka pa ba?" At ang taong nabubuhay, kung tao kang buhay, tao kang iniipon mo at laging iniipon ang sarili mo. You always collect and recollect yourself. When you are gathered as a person, potang e ka salbag pangatau, mabie ka. So gather yourself, pray often. Kutang, mabie ka? Ing kutang, ika kaya, makikit ka pa kareng kaluguran mu? O mas buri mu ing pane kang magdili-dili, malungkut at maili kang magdili-dili? Gather as friends, tell stories often. Kutang, ninu pu reng mag-serve pisamban keni? Magtas la pung gamat. Nanu kayu? E, kuya, buri yata, lako da kayu ne. Sige, di magtas la pung gamat, deng mag-serve pisamban. Kutang, makipag-meeting kayu. Mengapalawe kayu kareng sikloran yu, ah. When you do not meet with your fellow servers, you start to die in your ministry. Tandanan yu pu yan. Potang e na ka makipagtipun kareng kayabe mung susuyu, bagya-bagya, matatda ne ing kekang kasuyuan, matatda ne ing kekang beluan at katapatan. So commit yourself to meet with them regularly. It's not for the church. It's for you to be always alive. Ninu pu ring ating pamilya keni? Ot karakal e magtas gamat, nanu kayu? Kabud kayu mipusit keti king yatu. Kutnan da kayu pu. Mamangan ko pa pung sabe-sabe. Ninu pu ring mamangan pang sabe-sabe? Ala nang kapit na king pisamban. When you notice your family cannot eat together, your family will die altogether. Potang e na ko misabe-sabe at misabi-sabi, mate yang bagya-bagya ing pamilya yu. Ing pamitipun, tanda ne ning bie. Kutang, sisimba kayu pu balang Domingo at balang espesyal okasyon king pisamban. Nung sisimba ka mu potang mapresku at potang buri mu, bagya-bagya, matda ing kekang kasalpantayanan. Gathering is a sign of life. Uling nung misalbag na ka sarili, nung e na ka makikit, at nung e na ka makipagtipun, ing buri nang sabian, Biernes Santo pa murin ing bie mu. Nung tune kang mabie, makikit at makipagtipun ka. Tipunan me ing sarili mu, tipunan me ing pamilya mu, makitipun ka king pisamban, e mu kakawani ing sarili mu, kanita mabie ya ing Ginu busal tamu, istung mititipun at makipagtipun tamu. Assignment pu, potang bengi at bukas abak, mangan sabe-sabe. At assignment kekayu, makipag-meeting kayung abe-abe. Amen. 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 Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, inipay karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ning Ginu tamung Jesucristo, busal tamu, manalangin ta keya, kabang atamung manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagkaluban mung sala retang e makibalu keka. Bustan mung makiramdam la kang Apostol Pedro at king kekang Iglesia, kabang patutula king pamanyubli mung mebie, inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, patawaran mu ring mabibie king pamikasala. Bustan mung makiramdam la king apostol mung Juan at king kekang Iglesia, samantalang tuturu ro ring kekang kautusan. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagdala mung tetagan detang masisira lub. Bustan mung makiramdam la karing alagad ning Emaus at king kekang Iglesia, kabang sasalita ra nung makananu ra kang akatabmu. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili ka busal mi a kekang balayan. Bustan mung makiramdam ke king makasulat king Biblia dikil keka, at bustan mung amunan na kami ning kekang amanu. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili kang kayabe ring sablang pakamalan at ipanalangin mi. Pakiramdaman me ing kekang balayan, kabang panalangin na la. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. King kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin kami keka, O Ginu, bustan mung sumulung ke king bie mu at lugud ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape. Ing tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, tinape ning Dios. King kapamilatan ning misteryu niting Iting alak, alak ibat karing ubas, pipagalan ning Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting regalung ibat king kekang Iglesia, ing maragul a tulang pigkalub mu kekami, miras sana king keyang kaganapan karin banua. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakrifisyu Paskual mi ya, iya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima a e na mate kapilan man. Ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit deng kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya, bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing palukub mu la at pabanal king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan ming yain ing kekang banal a iglesia, at lawen ming midaun king bie na. Pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud, ing kekang banal a iglesia kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a mamaus kekatamu ban mitipun at palingap kaya, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan ming mitmung ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan da reting misteryu ning Paskua, idala mu ke sana king ligaya ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Panagkat pu ibat pu king Couples for Christ, king karela pung Christian Life Program para pu karing miasawa, keng pung daratang April 21, aldo Domingo, 1:30 PM, king Saint Mary's Residence Hall, Zone 1, MacArthur Highway, Santa Ines, Bacolor. For inquiries, call Brother George, keta pung number a makapost pu king Facebook page na pu ning kekatamu pung parokya, at atin mu rin pung QR code para karing aliwa pung detalye para keni pung Christian Life Program ning kekatamung Couples for Christ. Dakal pung salamat. Ing tanda ning pamanyubling mebie, aliwa mu ing alang laman a kutkutan a ding sugat nang Kristo. Nune ing tanda at patune ning pamanyubling mebie, ing kekatamung pamitipun. Nung tune kang mabie, tipunan me ing sarili mu. Nung tune kong familia, mitipun ye ing familia mu. Nung tune kong mikakaluguran, mikikit kayu. Nung tune kong susuyu, makitagpu kayu. At nung tune kayung sasamba at talatuki nang Kristo, makipagtipun kayu king iglesia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalalam a kapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.